Сәсеү эштәре күптән тамамланыуға ҡарамаҫтан, һабан байрамдары әле лә дауам итә. Иглин районында гөрләп һабантуй үтте. Төрлө милләт вәкилдәрен берләштергән байрам сәмле ярыштар, мәҙәни саралар менән үрелеп барҙы. Милли йолаларҙы тергеҙеү, уларҙы һаҡлау йәһәтенән ойошторолған байрам бер нисә мең халыҡты берләштерҙе. Халҡыбыҙҙың борондан килгән милли уйындары, ярыштары ла ситтә ҡалманы. Килгән һәр ҡунаҡ ҡәнәғәт ҡалды. Бигерәк тә ат сабышын, милли көрәште ҡарарға һәр ваҡыттағыса кеше күп йыйылды. Ну, ике тапҡыр көрәштем, Аллаға шөкөр, менә шулай булып сыҡты, беренсе урынға сыҡтым. Йыл һайын һарыҡ алам инде. 2008 йылдан бирле инде йыл һайын икешәр һарыҡ. Һабантуй байрамы сиктәрендә шулай уҡ Мәргән уҡсы фестивале уҙҙы. Унда республиканан ғына түгел, ә Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән бер нисә тиҫтә уҡсылар йыйылды. Ҡыҙыҡлы, кешеләр күп килде, ҡыҙыҡһынанылар һәм был бына минең уйлауымса, был беҙҙең киләсәге. Сөнки бына күп әйтәләр, теге событийный туризм тигән төшөнсә бар. Бына был ошо мероприятие, ул бына шул событийный туризмға тап килә. Ошондай саралар тыуған илгә, кесе ватаныбыҙға һөйөү тәрбиәләй. Иглин районы халҡы күркәм саранан һуң киләһе йылда ла осрашырға тигән ниәттәр менән таралышты. Иҙел Алсынов, хәбәрҙәр Башҡортостан, Иглин районы.